Takulandirani kuno ku Hanifa YouTube channel. Dzina langa ndi Enelis Njolomole. Zina kambu zina leku. Dera la Mulanje kwagwanso zina. Nkhani ndionena kuti kumeneku kunafika anthu amene amazitcha kuti iwo ndi opemphera. Atafika pamudzi wina ananyamula anthu okwana ndithu angapo pamodzi ndi ana awo. Anthu amenewa kumene analowera sikukudziwika, koma akuti amanka akuyendayenda mtchire. Anali mu Mulanje, anali ku phiri la Mulanje kumene ndithu anakhalako nthawi yayitali, komanso panopo zikumveka kuti ali ku phiri la Luchenza. Tikhale tikucheza ndithu ndi mayi amene akulera mwana amene mwana wake anasowera limodzi ndi anthu amenewa. Khalani pompo kuti zonse tizimvere limodzi. Choyamba mungatiuze kuti dzina lanu ndani? Ine ndine mai Rose, ine ndine ndi Rose. Miss munanga nda Misinde. Koma ndiyerekeze kuti Rose Musa abambo eti, koma abambo ndikusungana nawo nda Misinde. Uyo ndikukhala nawo ndi mzukulu wa Misindewo. Eya. Chabwino. Mungatifotokozere kuti zinakhala bwanji pa tsiku likuti wanu adzisowa kulowerera mtchire ndi anthu ena opemphera? Sinditha kuziwa, abambo ndinangoona nditu akuyankhula kunyumbako, alina phiri komatu ala mwano aja acha anawo awiri ntchembere zokhazokha zaka zokhazokha acha anawo awiri onse athawira ntchire, koma sikuti athawira ntchire kuti angoyenda ngati wamisala ayi, koma angakhala ngati asata mpingo, koma mpingo angakhala ngati wa ntchire chonchi ali ntchire zakhala bwanji pamene akatinati akumana ndi bambo ndi mayi amene akutchedwa ngati mayi Busa, ndi mayi Busayo kutengana nawo anapita mphiri ku phiri la Mulanje. Ku phiri la Mulanje kuja papezekera kuti asogoloka kumeneko mpaka na kulichenza. Adzafike kulichenza kuja abambo amwalira, koma kwaloyera iwo anthu wasikunaziwike kuti kodi ali mtunda uti, sikunaziwike. Ndiye panapezeka dongosolo loti anabwera ngati msuzulo wa alamwangaja mwana uja mamuna che anachita kumwalira, ndiye azamwalire pobwera, ndiye mwanayo anandiona ine, ndiye ananena kuti ndifuna ndasata apongozi kwa sekeni ndizikakhala nawo. Ndiye ine nawo zakuti mwanayi musiyeni kaye mtima che udekhe azabwera. Ndiye anakwanisa kundiyimbira alamwangaja foni, alamu mpongozi anu akufuna kuti abwere kunyumba kwa zaoneko. Pobwera mwana uja ndiye sinamusiyire pompo, ndati mwana iwe sumaphunzira sukulu, tiye ndikulonjezere ku sukulu uzikatani uzikaphunzira nsakuphere ufulu. Chonchi mwanayo chaka chino ali Sunday 4. Mwanayo anachoka kutchireko? Anachoka kutchireko kupita kunsonjolo kwa makolo ache kuja amayi. Amuna chana mwalira kukhomo kwa mkazi wache, mamuna ayi kukhomo kwa mkazi wache alamonga alamwangaja eti. Eya, ndiye azafike kumene kuja pamene panapezekera kuti azasonjoledwe mayi anamuuza kolimba mtima kuti usabwererenso mtchire, lerana pakhomo, china chilichonse tizithandiza kukupangira, uzoona kuti ineyo mwana masiye wanga mamuna nga chimwalirire vuto langa la kuchokera pali kulekeza apa chifukwa sitikusiya wekha. Ndiye anakwanisa kuti ndikumati wako zikomo kwambiri. Ndiye mwana uja anangokhala kwa mwezi umodzi wangoti ze ndikuthawa mwana uja ndikumusiya pati, ndikumusiya pakhomopopo kansikana kaja kazaka 4 kazaka 9. Ndiye nsikana uja zamusiya zaka 9 uja pamene ananyamuka agogo ache aja kundiyimbira ine foni, akweni mwauza alamuwo kuti ati mwana atobwera kumene kwazikhala mwina ndadusamo kale eti. Chabwino. Ndiye mwana uja wanyamuka ali kunyumba kongo chonchi mwana akuphunzira sukulu kunyumba. Profeta amene anatenga kupita nawo kumene kuja wapezeka kuti wamwalira mamuna uja wasala ndi mkazi, koma mkaziyo watenga anthu aja akamusata kumbuyo monga pemphera nawo aja sikuziwika kumene atani kumene ali. Anakwanisa saizi oti tipanga bwanji pamene pa, ndiye anakampeza akuti tu mayi Mathanda, amayi Mathanda monga inu muli MP adera lino mutithandize, ana ayenda mwakati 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 ndikuwafuna ananga kapena enawo pang'ono, koma ndikuwafuna ana achokera muzi mwaphwitiko, muzimo ndi mwaphwitiko, ana amenewo abwere, ndikufuna ana pamodzi ndi acha anawo azimayi awiri pamodzi ndi acha anawo awo ndikufuna abwere kuno kunyumba. Ndiye amayi Mathanda anakwanisa kuti ochabwino amenewo ndifufuzafufuza atani abwere, koma kuyambira pompo mpaka na lero asaina aliyense sikutani sikubwera. Chonchi sikanayo ndithu wa zaka 9 ali ndi ine, zikamuziramu akati ndikufuna amayi, chabwino abambo anandisiya anamwalira, koma ndikufuna amayi. Chimachitika amangonyamuka kupita pa khomo lolowera ndikukalemba, ndikanakhala ndi amayi sizikanafika apa, mwina kusonyeza kuti olo kwathu kwakukhala koma kuzazo kuti munthu make ndi make eti, ndipo ndikumudyesa ndipo china chilichonse ndikumpangira kusukulu lokajera kusukulu ndimampasa, koma amakwesa kuyankhula kuti ndimafuna nditaonana ndi mayi yanga, koma mayi yachewo ali kutali. Ndiye mabweredwe aine kuno ku Blantyre ndinazera monga mene mwayiziwa nkhani ya afumu aja, koma ndangochitirapo mwayi pokumana ndinu acha abale wanga pofufuza nkhani ndikufika pamenepa. Ndikuti pamenepa inuyo mmene mwayiwunikira nkhaniyi, zikukhala bwanji kuti ana anthu amenewa kapena abwerere pa nyumba pawo, makolo awo akuadandaula, makolo awo akalira? Mwana akabereka mwana amafuna akhale pakhomo, azikhala ndi mayi, nayenso mwanayo su nthawi iyo ikazamukwana kuti ambuye wandiyitana, azasala naja pakhomo, ndimene zimakhalira. Nanga ana ali mtchire apanga bwanji? Agwira mtengo wanji? Ndiye kudandaula kwa makolo amenewo kunyumbako molumikizana ndi amadandaula. Ine ndili pati ndipompo ndimazimvera ndekha chisoni kuti inenso ndine mwana masiye. Chabwino, ndaziwa kuti amayi anga anachita kumwalira modwala eti, koma tsopano nanga anawa akudandaulidwa zonama? Mwanthu akabala mtengo umafunikanso mtengo uja ubereke chipaso, chipaso icho chizaje ana azapulumukire. Ndiye amama, ine ndikuyankhula kuti nkhaniyo sinachokere kukhomo kwanga, ine ndine wokwatiwa, koma kuchokera kokwatiwa zomwe zimayankhula kumeneko, zimayankhulidwa kumeneko, zachita ngati mumtima mwanga muzandikwana, chifukwa kundikwana kwache zandikhuza, kundikhuza chifukwa che mwanayo akudandaula kwambiri akakhala. Chabwino, kodi anthu amenewa opempherawa akafika pakhomo pa munthu kuti afuna atenge munthu ngati nkhosa, matengedwe ake zikumakhala motani? Ah, amene watu ndikungomvesedwa kuti ati anangokhala ngati amanga mpingo kuseri kwawo. Eya, azamange mpingo kuseri kwawoko, ndiye poti tipita kuchali kulondo, tipita kuchali kulondo, anthu aja kumulonda. Mutanthauza nena kuti akafika pamalo chimene amapanga amangomukodola munthu mtima? Aha, ndi mpingo uja tsopano, eya. Akapita sabwereranso? Akapita sabwerera. Chonchi nawo ana amene uchipitire anakwanisa kuzavumbuluka chinthawi china, mayi mamuna che atamwalira, ndiye mphwache anakwanisa kuti andimtenge mwanayi akasambe, koma anangwira ndi kumenya ali wandirakwira wamusambisa mwana. Usanza kuti mpingo amati kusamba asamasambe? Mwina sakusamba. Eya, mwina sakusamba, ndiye ngati asamasamba, iye ngati anagwira mwanayo ndikumtenga ndikumenya kuti wamulakwira kumusambisa mwanayi, sititha kuti kodi muchachi mwawo amakana kusambadi. Koma siku la nsenjolo ndithu amamuloza chala kuti iwe mmene unaliliwe, mmene uliliwe mu ndi mmene ulili silisiro chonchi, kutani kutani, zimene zilithu kuli ino kozikuthandizani. Ineyo ndikazamwalira kapena anthu akazamwalira, muzasamala anawa, azasamala bwanji ana poti anthu ali mtchire, anawa ali kukhomo? Chabwino, mutadandaulira MP a dera limeneli kuti akuthandizeni kuti ana anu asowa, alowerera ntchire, sakubweranso, zaka zikutha, anapangapo chani? Sintha kuziwa kumakoloko, ine ndine okwatiwa. Eya, ine ndine okwatiwa. Abambo achokera mwaphwitiko, ndanenamo ali mwa sekeni, kwa sekeniko ndiye kwa ineyo afumu amwithu aja tili limodzi, chonchita zila nkhani ya iwo aja. Potengera kuti niyo mmakhala ndi mmodzi mwa mwana Mwanayo, eya. amene makolo ake analowerera. Analowerera. Alipo ndithu amoyo, pakanakhala kuti anamwalira kapena anaona chiphicho china chache zinakafika. Somano ife kumaganiza kuti mwa mbambo polofeti wamwalira, anthu ndikuthawa, nanga kuli bwanji ali ngati wathu wamwalira, sazamuthawanso choncho? Maganizo ndikumatero, ah, wachibalewo ndikumatero choncho. Ine zimangondikhuza chifukwa chindi ndinokwatiwa, eya. Osonza kuti atamwalira profeti wammunayo anangonyanyala mtembo kusiya pote anthu kuti anangouthawa mtembo. Oya, anthu anangobwera ochokera mudera limenelo, atola mtembo uja ndikuwayitanira akwawo kwa mwanako, ndikuzanyamula mtembo uja ndikukayika kwawo, ndikumva choncho. Kuthawa kwake analowereranso ntchire. Analowerera. Analowera tchire lake la dera. Siziziwika, nkona anamwimbira amayi matanda wa MP wa dera limenelo kuti mwina abwere athandiza anthuwa, afufuza ancha anathuwa avumbuluke kumene kwa abwereko. Somano poti iye mamuna iwo amwalira, anawa atazilowera kuti? Chabwino, mukufuna anthu akufuna kwabwino akuthandizeni motani kuti anthu anu abwererenso mudzi, asakhale akumayendayenda ntchire ngati anthu amisala? Eya, ineyo tumama ndakuwuzanso kuti ndine okwatiwa, eh? Ndikufuna kuti pakanakhala kuti mpata unalipo oti amunanga a ineyo, monga iyeyo ali mulongo wawo, ali mwana wawo, nanga si mulongo wawo mwana wache amene akupanga zimene wathawira ntchireyi, amunangawo mulongo wawo, pakanakhala kuti anali amunangawa oti tili pamodzi, akanakuwuzani mwachimodzimodzi o munakati mmawa anawo atulukira ndithu, ana 5, munthu nda anache, munthu nda anache, ammawa atulukira, okay, zinali zabwino kwambiriso ndipo zinali zosangalatsa. Olo inenso okwatiwa zikanandisangalatsa, chifukwa ndikati ndikamafika ndikati, "Alamu, mulipo bwino?" Ndachikulire ngati ine ndemwe naye ndikati, "Aye, chabwino." Ndiye ndikapita nyumba iyo mwina phala, mwina nyumba ija mwina phala, koma zonsezo zatani? Zayima chifukwa choti anthu alowerera, sitizwa kumene ali, nawonso makolo asazowa kumene ali. Ndiye mufuna anthu akufuna kwabwino akuthandizeni motani? Amenewo abwere. Amene wakanakhala kuti ineyo monga ine monga ndayina kuti sindiyankhulapo zambiri, mwina anzangophonyera kapena achi makolo azitu asangalasa aziwa ndiwo ine, koma sizikundisangalasa. Koma ngati makolo azasangalasa, akanakhala kuti anali amuna anga amene anali monga amene tayimira chonchi ndikukhala chonchi, tinabwera limodzi, ndikanakuza kuti takokena amene omwe afufuze bwinobwino, makamaka chikufuna iwo ndi chani, chifukwa ineyo ndikhoza kukwanisa kuti amene olero pomba kapena mawu akabwere pomwe aina chene mumtima chimupanga iwo akuchitani, akuchiziwa kapena akuziwapo kanthu, eya. Mpingo umatchedwa mpingo wanji? Sinthakuziwa tsopano, foni yawo muya madala. Ah, mwina ndikanangoyimbira kuti talumikizana nawo na anthuwa, koma nambala Ineyo yawo. Mpingo simudziwa ni mpingo wanji? Sindikuziwa. Amangofika pamudzi utenga anthu kuthawira. Amene wona ngasitatalikirana ngati kuno, mwina tine kuti kwathu kwa ifeyo ngati kuno mwina ndikulimbi, ndiye ndimachita kupalasa ndithu njinga monga amayi, ndipita kwa apongozi, ndikamabweranso ndipalase njinga ndipite pa khomo. Koma chonchi mtsikanayo ali ndi ine ndithu, ndikuyankhula pa mwana wapita ku sukulu. Mayi ake analowerera? Mayi ake analowerera ntchire. Zaka zikutha? Zaka kaya chaka chino ndi cha 7 kaya cha 8, sinthakuziwa. Koma mwana mayi walowerera ndithu kale. Mu mpingo umenewu mutaona anthu ake, mavalidwe ake amavala motani? Zopanda maluwa. Amavala zopanda maluwa ndithu chonchi. Maliro ama amuna wana aonekawo anthu paja amava ita kwayani chipepeso eti kwayani, mukamasala muvale basi. Akangotenga salu ija angomuyitanira munthu ndikumpasali zimene sindimavala. Eya, mwana ana amene ndikwane nawo zovala zomwe anali nazo anatha kugulisagulisa, ati ndikugulira kaya ndingayiwa kaya ndichani. Zovala zimene zikuvala iye mwanayo pakalipo mpano ndachita kugulira, koma zosafanafana ndizikavalayo zopanda maluwazo ayi. Ine ndangongo nanga mwana sakukhala ndine, ine ndikukhala church Ethiopia, mmamva nati Ethiopia Church, ndiyo yomwe tikukhala ine ndi abambo. Koma iyeyi mpingo wakakhala mayi wachiyo zovala zikavala kumenekozo anatha kumulanda ndikumugulisa-gulisira. Zamaluwa maluwazo maluwa ndikumpasa maluwazo zopanda maluwa. Ngumpasa zopanda maluwa. Chabwino, ku Chile kumene akumakhala akuyenda m'mapirimu, kodi kumeneko amamanga tchalichi kapena amapemphera pa mtetete? Ah, mafunso amenewo ndilephera kuyankha monga amene ndanena kuti chidule akanakhala kuti mayunisi ndinali nawo, mwina ndikanango ayimbira bambo kuti bambo tandipaseni mawu awiri atatu mulumikizane ndi anthuwa. Zikanatheka zimenezo, koma nkhani ndiomwe chandanezo kuti panakakhala kuti panali chisimikizo chenicheni oti inuyo ndikubwera ngati ku nyumba eti ndikukambirana ziwiri zitatu, mwinanso abambo mukanatwamva nati mwaganiza motani ndipo ndakunyadirani, eya. Mwanayo atafika pa khomo choka kutchireko, mutamufunsa kuti zimakhala motani kutchireko, anafotokoza motani? Ayi, ndi mwana ndithu wa zaka 9, koma ndi wa okhala ngati be mutu achewu utogwira ye mutuwo, koma nanga si munthu ukangoyenda mosadziwika bwino choncho, ena amatha kulongosola chilungamo chinthu china chilichonse ndikuchiyala monga wa zaka 9 eti. Koma iyeyo kumfunsa amangoti ayaya ndikatokhalako bwino, ndikatokhalapo bwino, koma amayi anga anatenga zovala zanga zonse anaguliragulira mgayiwa moyenda, kapenanso ndikufika saizo kuti ndikazira kulimira ndikumalimira kumeneko, iwo ndikumatani, ndikumadya, komanso ife ndikumatitenga kumatigwiritsa ntchito zosakhala bwino kumbali ya mwina ndi mwina kudya. Zosakhala bwino zake zotani? Akuti akati kudya kwa munthu wapakhomo monga ana munthu ndi anake, akuti amatha one week akungogula juice ndikunsungunula ndikumamwa kuti juice yemweyi wamaziyi ndithu, amuthire madzi amusungunule amuyike aliyense botolo lacherache, wiki yonse akamachoka ali mwachita fasting osadya sima. Komanso akamamwa akamatha zimene zija ndi auyambeponso pano opita kumanyumba. Akapita kumanyumba kuja ndikupemphesa, tithandizeni ife tabwera malo oti tithandizeni, o atukwana ona atukwana awa akonda ona apasa iye achabwino, tilibe kanthu, tivula salu tikupase, navula salu na atani na apasa chokudya. Ndiye zomwe amayankhula mwanayo ndiziti ndiwachikulira ndithu wa zaka 9. Kusonyeza kuti samakhala malo amodzi, amanka aku Amangonka ndikuyendayenda. Atinso amachula kuti tikamachoka kutcholo tikupita ku Lilongwe, ndesitakuza kuti kodi ku Lilongwe kwapita makolo, chifukwa masiku amene wachiyambire mivula yozalira ipaka kumafikira lero sindinafikeko. Chabwino, mathawidwe a mwanayo kumeneko anathawa motani? Mathawidwe a Kukupezani inuyo. Mathawidwe a mwana sana athawe, ndi nthawi imene ikasuzulidwa mayi wake. Akuchimuna uko kwa mamunayo ndi anabwera kukhomo kwa makoloko kusuzula amene wawa kwa asuzula kwani pamene ana ena zokuti anawo asapite, ndiye nkona ana wakuti azatani, ana wakuti azatenga ndithu ndi awiri, wa mamuna ndi wamkazi, ndiye wamkaziyo ndi amene akukhala ndine, to asisi. Chabwino. Ah, mwina nkutheka tsiku lalero akukuonerani anthuwo, uthenga wanu ndi wotani kuti upite kwa anthu opemphera amenewo? Ah, ine kuti uthenga kuti upite kwa anthu opemphera amenewo, kukuwuzani kwache kwenikweni sinditha kuwukwanisa, koma akanakhala kuti mwina anali makolo, chifukwa makolo nawo kwako kuli kudera kwako kuli anthu, ine ndizakhala ngati ndalowerera pamenepa. Inuyo ngati munthu oti mukulera mwana oti mayi ake anasowa ntchire. Mwapadera uthenga wanu kuti upite kwa prophetess akaziwo ukhala wotani? Ah, umenewo akanakhala kuti kunali kotheka, chifukwa anafika saizi kuti ngati iwowa angachite makani, akhoza kubwera omangamanga azimayi awiri onsewa kulumikizana ndi mmene akukanira kuti atulukire pakhomo. Koma uthenga weniweni ndi woti amene onditiona anthu akufunika anthu awiriwo, mayi, azimayi awiri ndi ana, akufunika mmuzi mwa afumu aphwitiko. Asikana azimayi amene wachokera mwa afumu aphwitiko, koma ndi zizukulu za amisinde. Eya, zizukulu za amisinde. Munthuyo winayo ali ndi anake atatu, winayo ali ndi anake awiri, ali nawo konko. Winayo mmodzi mwa iwo mwachangu, winayo ndi Phiri, winayo ndi Mwada, mayina wakale amenewe. Koma ana waoberekawa, winayo ndi Miracle amene akukhala ndi ineyo. Kungoti amake Miracle, mwana mmodzi akukhala kwa afumu amwithwa, koma wina. Anthu opemphera amenewa anachokera mudzi wa Mulanje kapena anangofika ndikungonyamula anthu ndikusowa nawo? Kuziwa sinditha. Kumene anachokera simukudziwa? Sinditha kuziwa, koma ndinangomva zokuti mwaphwitiko mwabwera anthu amapemphero, koma zikuchita iwo ndiziti, zikuchita iwo ndi zimenezo. Chabwino. Zikomo mama. Umo ndi mmene ndithu tachezera ndi agogo a mwana amene akusungidwa amayi ake amene analowera ntchire kuthawa ndi anthu amene akuti ndi opemphera. Tikhe ndithu posakhalitsa apa tikupita kumulanje kukacheza ndi mwana ameneyi kuti tikamve zambiri kuti kodi amakhalako bwanji, zimakhala bwanji, ndipo anthuwa ndi ndani. Hanifa TV, langa dzina ndi Endless Njolomole. Mwakoma nonse.